Ete Omoberebo kwenekia matanga aye Raila kobali amaikiranu abwase erombe y'abantu 30 bachore tukogenda koreto mubere bw'umusiki Raila Odinga korwa ense ya India. Murikito Diana Ndemo nigo arigani roboti urwo wesabari korwa imeyegeti gyechi kyendege gya JKIA kogene mense ya India goika koirana. A delegation comprising government officials and family members led by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi is leaving immediately for India to facilitate proper organization in the repatriation of the remains of our brother, the Honorable Raila Odinga. Other members of the delegation are Cabinet Secretaries Kipchumba Murkomen, Hassan Joho, and other ministers, National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah, Minority Leader Junet Mohammed, and other members of the Odinga family, Jaoko Oburu Odinga, Kevin Obio Oginga, and others. And Mama Aida herself, the family has finally decided that she will join those who will be going to recover the remains of the Honorable Raila. Chensa ibere nenuso chabotko igoro na lierombe jabanto 30 yacholetwe kogenda kolenta Omoberebo Raila Odinga yarwete egeti kendege ya Jomo Kenyatta International Airport kogenda imiense ya India chinsemo cha Mumbai. Esabari yabo yokogenda enseria ya India ekerensia Kenya kumanyendege yabo ya KQ chimibere na isato nechensa chogoika India endege yonigo yachagete kubwatwa asobwange kigima unayalenge inchera kogenda chinsemo cha Mumbai. Manchomo lieralia omochio Nairobi goika ensemo ya Mumbai India nigekoira egekagie chensa isano nemo goika chensa isano na ibere. Oika kwa baraji yabwo bacholetwe kogenda India wachakiwa asoko bwati wa kwange mono na inde kwendege yo jabogoletie omusiki Raila Odinga kuirana asegeti gya Jomo Kenyatta International Airport. Kerendege yo yalenga maligoro kerenga ki emiganda yale kobeka amaiso na kumanya asere nigo yana komentikana ilikwenekia na kumanya buna angayi endege yo yeikire. Kero ya soimense ya Kenya endege yo ya KQ chimibere na isato nigo ya Rwesco na kubeka erietaria ya Raila Odinga njaro kwa LOA O01 kose Raila Amolo Odinga 01 nigo ya tacha egeti gya Jomo Kenyatta International Airport chinsa isatone nusu chamambia na goikomo erio wesabari ya ye kubwatwa asobwange mono. Abakenya boigo baikasegeti nigo banyora libaga lyogwakwa chibichana boigo gosugunana endege yo bunenchera yamo yokomunyora omusiki Raila Odinga na boigo no monto oanchire na bakenya bange kubwatikana ne namba ya barayibanyara bagoikirana na boigo abakenya banyara bagoikirana asegeti ya Jomo Kenyatta International Airport. Kolipoteria egetaseni gya Soko TV kurwa somo cha Nairobi getiriane Diana Ndemo.